Lah, semua manusia ngumpul. Mulai Nabi Adam sampai hari kiamat itu ngumpul barataan. Lalu Allah memanggil, "Ya Muhammad." Nah, lalu nang bangaran Muhammad badiri barataan. Nang marasa kada bangaran Muhammad kada badirinya. Jakanya, "Ya Adul," nang ngaran Adul, ya badiri. Jadi ujar Allah Ta'ala, siapa nang bangaran Muhammad, nah, maka hari ini segala dosa-dosa kamu aku ampuni barataan. Dan kamu aku tempatkan semuanya di dalam surgaku. Nah, oleh karena itu kita sunat bangaran Muhammad lah. Muhammadnya Jalil, Muhammad Jalil, Muhammad Habsyi. Jadi tambahi nama Muhammad mukanya. Habisannya kata sarai atau Ahmad, Ahmad atau Muhammad. Nah, karena kena kita dipanggil, "Ya Muhammad." Nang mana mangarani Muhammad pada batin dan pada jahir badirian barataan. Nah, lah. Jadi ngaran kita tuh ada, anggaplah ada dua. Di alam gaib bernama Muhammad, di alam rahasia bernama Ahmad. Ahmad. Di nama nang zahir panggilan hari-hari nang ditasmiahi oleh ibu dan bapak. Ya, pangarannya. Nah, Haji Idi, Idi, Haji Idi, kan itu panggilannya. Jadi kalau kita ditanya, kadangkala ada orang nang ditanya ngaranku tiga, ada ngaranku di alam gaib, gaibul gaib, ada di ngaranku di dalam rahasia, dan ada ngaranku di alam jahir. Nah, bujur jan itu tuh. Nah, berarti jawaban hakikat dan ma'rifat. Nah, dengan Nur Muhammad itu jualah kita kawa bausaha. Dengan Nur Muhammad itu jualah kita kawa hidup, kawa melihat, kawa mendangar. Dengan Nur Muhammad itu jualah kita kawa beribadah. Kita ini kada kawa sembahyang, kada kawa kada Nur Muhammad tadi. Nur tadi ya Allah Ta'ala, nama Tuhan. Muhammad nama Nabi, kata kisahnya. Nah, jadi dalam kitab itu, dalam kitab Daqaiqul Akhbar juga mengatakan, nah lah, roh itu bernama Ahmad, ujar sidin, dan tubuh nang kasar ini bernama Muhammad. Lah, nah itu. Jadi tubuh kita ini daripada nur, roh kita daripada nur, itulah ada nang dalam Al-Quran, nurun ala nur. Nur kapada nur. Nah, tubuh kita nur, roh kita nur. Waktu dijadikan Adam waktu itu tegak seperti patung berapa ribu tahun, karena nur kada dimasukakan lagi roh, lalu tegak seperti patung. Bisi mata kada melihat, bisi tangan kada bergerak, bisi muntung kada kawa bapander, kada kawa baca Fatihah, bisi talinga kada kawa mendangar, seterusnya dan seterusnya. Lalu masuk nur, nah, roh tadi daripada Nur Muhammad, lalu matanya nang kada melihat, melihat, talinganya nang kada mendangar, mendangar, dan seterusnya. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Andaknya di muntung. Tapi nang kawa basuara tadi, iya nang si hidup lah. Bahasa Quran roh, roh itu ya Nur Muhammad. Nang ilat daging gigi ini pulang saikungan, itu arti misra Nur Muhammad jua. Nah, itu tah. Jadi di Nur Muhammad itulah tajallinya, nampaknya zat Allah, wujud Allah, sifat Allah, dan seterusnya. Di situ inya banampak. Nah, nah, nah. Barang siapa memisraakan kapada Nur Muhammad segalanya tadi, nah, ia pasti akan melihat keelokan Allah Subhanahu wa Ta'ala, melihat Tuhan yang wajibal wujud yang tidak seumpamanya diberikan kepada inya. Jadi mun Allah menghendaki, mudah aja kawa inya melihat Allah mun Tuhan menghendaki. Amun Tuhan kada menghendaki, biar nang alim basar dia. Nah, kayak Isra Mi'raj tuh. Tuhan berkehendak kada pakai alat sampai ke langit Nabi Muhammad, makanya akal tuh kada kawa masuk mun akal. Ini bisa kita percayai dengan keimanan. Kalau dengan akal kada masuk. Sama lawan nang ulun kisahakan ni, mun akal pian kada kawa masuk. Nah, hanya keimanan. Nah, inilah termasuk orang ingat. Man zakarta zakarani. Ujar hadis qudsi. Barang siapa ingat kepada engkau, barang siapa menyebut kepada engkau, sama aja menyebut lawan aku, jar Allah Ta'ala. Nah, asa dipahamakan tabadil Allah. Jangan nur-nur jadi kisahakan. Jadi pian berpikir kepada Nur Muhammad sama aja. Muhammad itu nama Allah, Nur itu pun nama Allah jua. Nah, itu toh. Tanyaman pian sedikit. Nah, kada bakakarasan toh. Lamun pian di Allah bisa jua pang mun mahandaki kena. Bisa aja cuma tuh jangan bakakarasan sedikit. Lah, jadi kita balalamahan aja. Nah, jadi jumlahnya roh kita alam semesta daripada Nur Muhammad. Dan batang tubuh nang kasar ini adalah dari Nabi Adam alaihissalam. Data? Lah, roh itu dari Nur Muhammad, terjadinya batang tubuh nang kasar ini daripada Adam. Karena Adam kan manukan zuriat kita nih. Sampai kepada zuriat Adam nih, sampai Nabi Muhammad dan seterusnya sampai wahini. Nah, Adam itu satu manusia Tuhan ulah nang dicetak oleh malaikat, dimasukkan roh atau Nur Muhammad lah. Nah, lalu malaikat maulah Adam manusia pertama ini adalah maambil ada ampat unsur nang diambil disuruh Allah. Api, air, angin, tanah. Itu unsur kejadian Adam. Lah, manusia. Oleh karena itu Nabi bersabda, ujar Nabi apa? Ana abul arwah wa Adam abul basyar. Aku bapak segala roh. Nabi Muhammad nang di Madinah tuh abah roh. Kemudian nang bakubur di mana, di Irak kah, di mana, di Madinah kah? Nabi Adam. Nah, itu bapak segala batang tubuh nang kasar. Nah, jadi ada dua. Aku bapak roh, jar Nabi, dan Nabi Adam tuh bapak segala batang tubuh nang kasar. Karena apa? Karena batang tubuh nang kasar ini jadi daripada Adam. Nah, itu lah. Kemudian empat unsur ini, air daripada angin, tanah daripada air, air daripada angin, angin daripada api, api berasal daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti nur jua pulang nih. Lah, ka situ pulang kuburnya. Nah, kalau kayak itu jumlahnya roh, semua roh, roh termasuk roh kita adalah Nur Muhammad namanya. Demikian batang tubuh nang kasar ini Nur Muhammad jua berarti. Lalu nurun ala nur. Nah, gitu tuh. Jadi kalau pian sembahyang, bagusnya pian baca Assalamualaikum warahmatullah ke kanan, Assalamualaikum warahmatullah ke kiri. Sunat ini di bumbunan andak tangan. Nah, Allahumma nurun ala nur, nurun ala nur, sapu muha. Nah, ngambil barakah cahaya nur. Mudahan ai muha bercahaya. Amin. Nah, kabul, kabul. Karena orang masuk surga tuh cahaya muhanya seperti bulan. Orang yang masuk neraka tuh kena ciri-cirinya muhanya nang kaya harang, kada bercahaya. Cahaya iman keluar. Itu. Rekaman. Nah, lalu di sinilah nang dikatakan nurun ala nur, berarti nur semata. Tubuh kita ini sekalinya daripada Nur Muhammad jua, roh kita daripada Nur Muhammad, alam semesta daripada Nur Muhammad dan isi-isinya nang gaib atau yang nyata. Jadi berarti jumlahnya nang ada ini satu aja, ialah bernama Nur Muhammad. Nah, inilah ngarannya sampai kepada Allah. Karena Nur Muhammad itu muzharnya Allah atau tabdilnya Allah di situ. Di situlah kenampakan zatnya, wujudnya, sifatnya, dan asmanya. Nampak. Maka di sinilah perhentian sampainya para rasul-rasul, lah, para nabi-nabi dan yang di bawah kidamnya, artinya wali-wali. Jadi orang yang sudah sampai ke sini, inilah namanya orang itu diangkat wali Allah. Kada bisa kada walinya. Nah, itu tadi yang Kalau pian handak jadi wali, amalakan ini. Bisa mamendernya, lawan maamalakan pulang. Amun kada bisa mamender pulang lah, kada kawa jua kalau maamalakan, mamender ja kada bisa, kaya apa? Mangatakan Fatihah tu kada bisa, kalau handak membaca Fatihah. Kaya apa caranya? Mangaji lawan urang nang syekh murabbi, nang punya sanad. Nah, nang punya ijazah. Nah, diulangi lagi nah. Ulun rancak tiga kali maulangi nih, nang singkat-singkatnya aja. Tidak sampurna mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala terkecuali mengenal nang dua macam. Pertama, nang Tuhan jadiakan sebelum sesuatu tu apa, kita kenal, kita pelajari. Nang kedua, mengenal diri kita. Lah. Pertama, nang awal-awal Tuhan jadiakan sebelum segala sesuatu adalah yang dinamakan Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam semesta dan roh kita, termasuk tubuh kita, itu adalah dari Nur Muhammad jua. Berarti roh kita bernama Nur Muhammad, tubuh kita bernama Nur Muhammad. Oleh itu, rasapakanlah Nur Muhammad kepada nang engkau pandang dengan mata kepala dan mata hati ikam. Utamanya rasapakan Nur Muhammad kepada roh dan tubuh kita. Kamu akan melihat keelokan Allah, akan melihat zat wajibal wujud yang tidak seumpamanya. Amin. Nah, apa arti marasapakan? Arti marasapakan itu jumlahnya kada lain. Roh itu saikungan banama Nur Muhammad. Batang tubuh kita juga bernama Nur Muhammad. Tapi ini pandangan batin, bukan di muntung. Hati, ilmu hati lah. Nah, alam semesta dan sebagainya, termasuk manusia antara keduanya dan bumi juga adalah dari Nur Muhammad, bernama Nur Muhammad jua. Jadi satu ja ngaran sabarataan. Nah, lalu kita mesrakan, jadi kalau dimesrakan kada lain maksudnya. Wujud kita saikungan dan roh itu adalah apa? Nur Muhammad jua. Nah, dan tubuh nang kasar ini daripada Nabi Adam. Nah, makanya jar Nabi, "Ana abul arwah wa Adam abul basyar." Aku bapak segala roh dan Adam bapak segala batang tubuh nang kasar. Adam dijadikan daripada empat unsur, api, air, angin, tanah. Tanah terjadi daripada air, air terjadi daripada angin, angin terjadi daripada api, api terjadi daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai sudah toh. Lah. Nah. Oleh itu, pandanglah roh kita, tubuh kita, dan nang lainnya di alam semesta ini wujud Nur Muhammad. Karena bangaran Nur Muhammad barataan jumlahnya. Kada ada nang lain tuh ngarannya. Nang lain tuh majas banar, injaman ja kata-kata tuh, kada nang bujur, kada nang hak. Nang hak bujur-bujur adalah Nur Muhammad. Nang malihat Nur Muhammad, nang bakahandak Nur Muhammad, nang tahu Nur Muhammad, nang mandangar Nur Muhammad, lah, nang bapender Nur Muhammad, nang hidup Nur Muhammad, nang tahu, nang beilmu Nur Muhammad. Nur Muhammad itu anak adalah nama Allah, Nur tadi. Nur itu nama Allah, Muhammad nama Nabi. Atau Nur itu nama Allah, Muhammad nama Allah jua. Lalu mujaharlah, tabadillah Allah kepada Nur Muhammad tadi. Nah, jadi kan Allah kan gampang aja pian pakai dulu siang malam. Nah, maka sampailah berarti kita kepada Allah Ta'ala. Nah, maka dari sini apa sampai pian? Kada sampurna lagi. Maka orang tadi itulah nang dikatakan sampai kepada Allah, artinya apa? Mempunyai karomah dan menjadi wali Allah. Mun kada tahu di sini, kada kawa diangkat wali. Kayapakah orangnya? Nang ngaran wali itu bisa marah, bisa tahutang, bisa sangit, bisa tagugur, bisa babisur, bisa makan, bisa bahera, bisa begini, bisa badagang kaya kita jua. Tapi ilmu ini ada sidin bisi. Nah, lah. Jadi pian jangan kada siang hari malam pian paksaakan pandang. Allah tu menggiring ja kena. Karena ujar nang dalam kitab ya, nang jar ulun sagala jar guru ulun. Nur tu nama Allah, Muhammad nama Nabi, Muhammad nama Allah, Nur nama Allah. Mujaharlah Allah kepada Nur Muhammad tadi. Siapa Nur Muhammad? Iya nang kita lawan roh tadi. Nah, berarti sifat tujuh nang kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam nih ada lain, berarti Nur Muhammad adalah Allah berarti nang kawa. Nah, inilah maksudnya. Nah, jadi kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam fi hakikatin illallah. Pandapat nang bujur pada hakikatnya nang kawa bajalan, bajalan kawa malihat, kawa mandangar, kawa bapender, kawa sumbahyang, hidup dan tahu, hakikatnya adalah Nur Muhammad atau hakikatnya adalah Allah. Allah itu ismun zat wajib wujud. Ismun zat wajibal wujud. Allah itu alif lam lam ha, nama zat nang wajib ada. Di mana zatnya itu batampak? Di Nur Muhammad tadi. Satu kesatuan. Pintar. Nah, itu sudah sampai lawan inya sudah berarti. Makanya oleh karena itu ujar Rasulullah, mutu qabla an tamutu. Matikan diri kamu sebelum kamu mati. Di mana matinya? Lewat Nur Muhammad tadi dulu. Roh tadi. Karena nang roh ini asalnya kan patung. Kalau tadi Adam isi mata kada melihat, mati, patung tuh mati berarti. Nah, lalu masuk Nur Muhammad atau roh dimasukkan oleh Jibril, lalu matanya melihat, talinganya mendengar, batis berjalan, tangan belimbai, utak berpikir, hati berencana dan sebagainya. Ada lebih kada kurang tujuh tuh. Berarti nang tujuh tuh ampun nang patung kah, ampun nang di dalam tuh kah? Ampun roh. Bahasa Quran roh, bahasa orang kampung hidup, bahasa tasawuf sifat Allah atau Nur Muhammad. Langsung pian tuh tabedil situ maksudnya. Nah, kaya apa belajar? Beb, guru, Allah kan Nur Muhammad kan. Nah, padahal Nur Muhammad tuh nya banampak di situ. Nang ngaran kartas tuh, di mana nya banampak ya? Di buku, di situ nah, mungkin nyambat kitab kalau. Itihi kitab tuh adalah saikungan nih rasap Nur Muhammad sebagian kartas bangaran kitab. Nah, itu bangaran adul. Itu tuh. Nah, mudahan pian jadi paham lah. Nah, sampailah kamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka orang tadi inilah nang dimaksud ilmu wali, dan pasti orang tadi diangkat wali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi diamalakan pian, amun pian mendangar tu ja masuk talinga kanan, keluar talinga kiri. Nang ulun baca ini ilmu antarnasional. Urang Ahlus Sunnah wal Jamaah, kamana aja pian. Pada umumnya nang punya ilmu ini adalah cucu Rasulullah, Habib. Oleh karena itu ulun baguruan Habib jua ini. Lah, Guru Ija itu Habib jua, Alaidrus jua, turun Datuk Kelampayan jua. Dari turunan Husin, bukan Hasan. Makanya Husin itu Alaidrus. Lah, Datuk Anang Karim ini dari Husin jua Alaidrus. Jadi sini nih zuriat keempat ya sampai Nabi. Nah, Datu Kelampayan kada gagaman parak wan Datu Karim nih, cumanya orangnya tawadu merendah diri. Berarti cucu buyut oleh sidin, berarti itu zuriat nang keenam aja, parak aja. Jadi di Kulim Benteng nih dari zuriat keenam, ketujuh, kedelapan semuanya. Nah, alhamdulillah. Jadi nang ngaran Habib tuh dikiau kah kada kah? Penting zuriat sampai Rasulullah, iya aja dah. Nang penting hati kita mengakui, menerima. Ya Allah, ulun terima aja zuriat Rasulullah. Nah, cuma kalau orang sambat ndak kada Habib, kada masalah. Yang penting hati kita jangan menolak. Mun hati kita menolak, bamusuh lawan Tuhan, bamusuh lawan Rasulullah. Berarti Nabi kada maakui keluarga. Mun Nabi kada maakui keluarga, berarti Nabi kada maakui umatnya. Nah, jadi ulun sering mendangar lah, Habib-habiban jua, bahwa di Indonesia ini adalah paling terbanyak zuriat Rasulullah. Bahkan kalau di statistik, kalau kita hitung, ujar beliau, itu hampir 80% penduduk Indonesia zuriat Rasulullah. Cuma banyak hilang. Nah, banyak nang kada bisi silsilahnya. Karena zaman bahari itu zaman penjajah, bila Habib dibunuh, Jepang kasannya. Lalu ada nang dibakar, ada nang diandak di atas nyiur, ada nang diandak dalam tanah. Hilang ai inya. Jadi zuriat ini kada tahu lagi pada Habib. Nah, tapi di sisi Allah Ta'ala tetap dinilai Habib. Lah, nah. Barang siapa memberi sesuatu hadis sahih kepada Habib zuriatku, nanti hari kiamat ku cari, aku masukkan ke dalam surga. Untunglah. Untung kada? Untung. Jadi kalau pian tahu zuriat, untung. Maksudnya kan ngalih. Apakah nang kita? Nah. Tapi kalau kita memusuhi atau kada meherani, kada memperhatikan, kada paduli lawan Habib, apalagi boleh dapat fitnah, nang sering ulun kisahakan ampat unsur mamarah. Angin, api, bumi,